Umanya jar, mana inyam bini? Ujar guru, aku ni ada ciri babini dua. Inyam bini langsung ja mancirau mata mandangar. Ngerti, Bib, ya, mancirau? Mancirau tu melotot, Bib. Melotot itu, mancirau. Itu bahasa Kalua tu, Bib, mancirau. Melotot, mata istrinya melotot. Saya ini katanya guru ada ciri punya istri dua. Langsung mata bininya melotot. Jadi jar inyam bini mambalas, abahnya, ujar guru, tanganku ni ada ciri mambunuh laki. Ini langsung laki, dijadi lagi nyambung. Kaya ini ja nya laki seumuran dah kawa babini, judulnya lah kaya ini. Aku bapadah ada ciri babini, inya ciri membunuh laki, siapa pang lagi lakinya lain pada aku. Han, ayo, kaya apa binian? Binian nih, wani inya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad an-nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, wabil khusus yang telah ada di tengah-tengah kita semuanya, juga yang mulia para guru-guru yang berhadir. Ampun maaf, ulun tidak menyebutkan nama pian satu persatu, namun tidak mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian-pian barataan. Hadirin hadirat yang ulun hormati, mudah-mudahan kita barataan selalu dalam curahan rahmatnya Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita bersyukur hari ini ditakdirkan Allah bakumpulan di tempat ini untuk mengabulkan hajatnya tuan rumah, mengabulkan hajatnya sahibul hajat pada hari ini. Mudah-mudahan berkat kita mengabulakan hajat sidin, hajat-hajat kita pun dikabulkan Allah Ta'ala. Salawat beriring salam selalu tercurah dan terlimpah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat, dan seluruh pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin sekalian rahimakumullah. Acara kita hari ini sudah mendapatkan barokah yang luar biasa pastinya. Karena di dalam acara ini tadi sudah dibacakan ayat-ayat suci Al-Quran, dibacakan riwayat hidup baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan dengan memakai Maulid Simtud Durar atau yang kita kenal dengan Maulid Habsyi yang dikarang oleh Sayyidil Imam Al-Wasil Al-Musil Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Maulid yang sangat-sangat barokah, maulid yang bahkan sebelum tersebar ke mana-mana, Habib Ali sudah mengatakan, "Da'wati ammatil wujuda kullah, wa maulidi hadza intashara fin nas, wa ba yujammi'uhum 'ala Allah, wa ba yuhibbuhum ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam." Dakwahku, kata Habib Ali, menyebar ke seluruh alam, dan maulidku ini menyebar kepada semua manusia. Inilah nanti maulid yang akan membuat manusia berkumpul mengingat Allah. Maulid inilah nantinya yang akan membuat mereka cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itu sudah dipadahi oleh Habib Ali jauh-jauh hari. Dan alhamdulillah, ternyata memang bujur ucapan Habib Ali jadi kenyataan. Sampai saat ini di penjuru dunia manapun orang pasti tahu dengan Maulid Simtud Durar. Itu karomatnya Habib Ali. Sidin baucap jadi kenyataan. Wayah ini jadi kenyataan. Bahari pian di Kalua tu urang dah tahu Mulud Habsyi. Tu takuni abahnya HP itu. Abadi, Abadi, mana Abadi? Takuni itu beliau tu. Wadah kami itu bahari urang dah tahu Mulud Habsyi. Diba tia diba. Badiba tu pang. Nang salatullahi malahat kawakib. Ya lagunya bahari ya kaya itu ai. Dah tahu urang Maulid Habsyi. Datang bahari buhan pamangkih ka taluk masigit situ. Muka Mulud Habsyi lalu mulai bisa. Tu gin garunuman sawat. Garunuman, garunuman, mulud napanya pulang aja. Urang mulai bahari ja mulud diba, tia mulud diba ni bahabsyi pulang jar. Inya hahanyaran datang. Tapi wahini alhamdulillah pian. Alhamdulillah barataan kenal, barataan pinandu, barataan tahu dengan Maulid Habsyi. Ini maulid yang luar biasa. Alhamdulillah tadi sudah kita membaca maulid tersebut. Bahkan orang nang istiqomah maamalkan Maulidul Habsyi, Habib Ali mengatakan, siapa, jikalau ada seseorang istiqomah membaca Maulid Habsyi, apalagi kawa mahapal, kata beliau, annahu ba yadhharu lahu syai'un min sirrihi sallallahu alaihi wasallam. Selagi akan nampak sirnya Nabi Muhammad pada diri orang yang istiqomah dan mahapal Maulid Habsyi. Nampak sirnya Rasulullah berkat Maulid Habsyi. Ini maulid nang luar biasa. Sudah jua kita baca tadi. Nah, alhamdulillah barokah banar acara kita nih. Tambah lagi kita mendengar tadi manakib dua orang wali besar. Yang satu Al-Imam Sultanul Aulia Asy-Syaikh Abdul Qadir bin Musa Al-Jailani, seorang wali yang sangat-sangat luar biasa, pangkatnya tinggi banar di hadapan Allah Ta'ala. Syekh Abdul Qadir Jailani kadada nang kada kenal lawan sidin. Semuaan orang kenal dengan beliau karena beliau, apa namanya, kewaliannya, keilmuannya kada diragukan lagi. Bahkan karomat-karomatnya tersebar di mana-mana, orang tahu karomat-karomat Syekh Abdul Qadir Jailani. Ada tu karomat sidin bisa mahidupakan nang sudah mati. Di antara karomat sidin kan. Anu, sidin makan hayam lo. Makan hayam sidin. Nya bibinian datang kisahnya kan. Binian datang ka pondoknya Syekh Abdul Qadir Jailani, malihati anak. Asanya manyarahakan anak, anaknya masuk di pondok situ. Datang baya malihati dudi, kurus anak. Garunum, garunum, manya si Utuh neh. Garunum, garunum. Napa jar anakku ni maka kurusnya aja. Kada dibari makan ni Syekh Abdul Qadir Jailani loko, jadi kurus banar. Garunum, garunum, datangi ka Tuan Syekh. Sakali mendatangi kepada Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Abdul Qadirnya rahatan makan ayam. Nah, jar bibini ne, gurunya nyamannya pamakan, napa maka anakku kurusnya nang kaya ini. Jadi jar Syekh Abdul Qadir Jailani, anakmu itu belum saatnya makan ayam. Kalau anakmu handak makan hayam, bisa mun sudah kaya aku. Lihati aku lah, jar sidin. Kan tulang, tatinggal tulang. Ayam tu tatinggal tulang. Dikumpulkan oleh Syekh Abdul Qadir Jailani, diucapi sidin, bangun dengan izin Allah. Tulang disuruh bangun. Eh, sakalinya hidup basa, hidup, hayamnya hidup. Mungkin badaging pulang, babulu pulang, bakungkuak ha pulang. Bakungkuak hayamnya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Jailani waliyullah. Ayo, bila bisa anakmu jar sidin kaya kaini, maraha makan ayam. Bila belum bisa, jangan makan ayam. Ni zaman sidin kisahnya lah, lain zaman kita, zaman kita maraha makan hayam. Kada dilarang. Mun kita ni mahadang kaya itu, wayah mana tamakan hayam. Nah, itu Syekh Abdul Qadir Jailani, luar biasa banar. Alhamdulillah kita sudah tadi mendengari manakibnya. Ada di antaranya kata-kata beliau yang bisa jadi pelajaran gasan kita. Kata beliau, tidak semua orang alim itu menjadi mursyid. Tidak semua orang alim menjadi mursyid. Dan di antara ciri orang yang menjadi mursyid, Syekh Abdul Qadir Jailani menyebutkan ada tiga. Tiga. Orang yang ditunjuk oleh Allah menjadi syekh mursyid ada tiga. Satu, ia diberikan ilmal ulama, ilmunya orang-orang alim. Mun kita bahasakan, sidin nang pambanyaknya ilmu di antara orang-orang alim lainnya. Itu nah, orang jadi mursyid tuh kayak itu. Nah, ini udah luput dah lawan kita. Kita ini kan ilmu sehujung kuku. Jadi kada apa-apanya. Makanya di akhir zaman ini ngalih mencari guru mursyid, pian. Bakawan wan mursyid nyaman ai. Mun mencari guru mursyid ngalih banar. Ngalih banget mencari. Ngalih, ada-ada aja, cuma ngalih. Ngalih mencari nang bujur-bujur kawa membimbing dohir batin, kawa membimbing tuh ngalih banar mencari. Ada-ada aja, cuma banyak basambunyi. Banyak basambunyi jar di akhir zaman nih. Ada-ada aja pang. Yang kedua disebutkan beliau, orang jadi mursyid itu diberikan siyasatal muluk. Paham masalah pemerintahan dan perpolitikan. Itu orang mursyid. Jadi orang jadi mursyid kada kawa dibungulani pamarintah. Kada kawa. Bahkan pemerintah pasti minta nasihat lawan buhan sidin. Itu orang mursyid. Macam Guru Sakumpul bahari kan, tamu-tamunya. Padahal Guru Sakumpul kada suah sekolah umum, kada suah kuliah, pokoknya SD aja kada suah, SR kada suah. Tapi kenapa orang-orang datang ke situ, bahkan tamu-tamunya kada alang-alang, sekelas bupati, sekelas gubernur, sekelas para menteri, sekelas presiden, datang lawan sidin minta pendapat. Nah, ini kan hebatnya, berarti beliau difahamkan oleh Allah siyasatal muluk, mengerti perpolitikan, mengerti pemerintahan. Kada kawa dibungulani oleh pemerintah. Itu beliau. Dulu-dulu, di zaman yang lebih dulu lagi, Presiden Soekarno itu memiliki guru, apabila ada masalah, curhatnya kepada seorang ulama, kepada seorang habib yang luar biasa, Sayyidil Imam Al-Arif Billah Al-Habib Alwi bin Muhammad bin Tahir Al-Haddad. Curhatnya ke situ Soekarno. Bila ada masalah, curhatnya ke situ. Bila ada masalah, curhatnya ke situ. Dapat jalan keluarnya. Artinya, Habib ini mengerti betul urusan perpolitikan, urusan pemerintahan. Ini orang mursyid, pian. Luar biasa. Sampai gembiranya Soekarno, permasalahannya kelar. Permasalahannya selesai. Diselesaikan oleh Habib Alwi bin Muhammad bin Tahir Al-Haddad. Soekarno memanggil Habib Alwi, disuruh datang ke istana. Disuruh datang ke istana. Datang Habib Alwi, dijemput. Datang. Ditawari kepada Habib Alwi. "Ya Habib, ini masalah sudah kelar, sudah berhasil. Ulun sudah lolos dari permasalahan ini. Pian kami tawarkan beberapa macam tawaran. Silahkan pian pilih. Apakah pian mau rumah mewah, mau mobil mewah, mau uang yang cukup, yang sangat banyak, kami berikan kepada pian." Apa jawaban Habib Alwi? "Saya minta cuman satu kepada Anda, wahai Pak Presiden yang mulia. Jangan sekali-kali Anda memanggil saya lagi ke istana. Karena waktu ini sangat berharga bagi saya. Saya ingin ibadah kepada Allah. Tidak mau menginjakkan kaki lagi ke istana. Kalau Anda perlu, Anda yang datang, bukan saya yang datang menemui Anda." Itu Habib Alwi. Luar biasa orang-orang dulu lah. Ini mursyid. Mengerti urusan pemerintahan, mengerti urusan perpolitikan. Nah, kalau kita kan rancak dibungulani pemerintah. Kita ni rancak ungulani urang. Pung, kada ngarti pang. Ungulani urang. Ha. Nah, iyo ha, kada papa, marah, bungulani ha situ tarus. Bapa, kena jaga di akhirat kita. Nah, bila handak bungulani rakyat. Terserah aja bungulani, bungulani ai situ, kada papa. Tapi di akhirat kena jaga aja kena. Di akhirat tahu tuh. Ya, apa rasanya. Wahini dasarnya mangitek nyaman, mangitek di sana. Eh, dasarnya arai, wahini duduk lah, duit rakyat ditaguk, duit rakyat diuntal. Oke, hadangi kena di akhirat sana. Handak tahu kena. Nah, yang ketiga, beliau menyebutkan orang jadi mursyid itu diberi hikmatal hukama. Hikmahnya orang-orang ahli hikmah. Jadi ada-ada aja ide-ide cemerlang yang keluar langsung dari ilham Rabbani. Itu diberikan kepada ahli-ahli mursyid, bubuhan mursyid. Kadang-kadang orang mursyid tuh ditakuni pian biar bagagayaan jadi kenyataan. Misal ditakuni, "Guru," jar, "ulun ni kira-kira usaha nang cucuk lawan ulun napa yu?" "Jual sate," jar sidin. Padahal kan bagayaan aja tuh. Mun bajual sate tuh nyata ai cucuk tarus, cucuk tarus hanyar panggang, cucuk panggang, cucuk panggang. Kan bahasanya ni bagagayaan haja, tapi jadi kenyataan. Ngarannya keluar dari lisan seorang yang arif billah, akhirnya jadi kenyataan. Bajual sate ja, lakas sugih sidin. Han, lakas sugih pian, itu luar biasa banar. Wadah kami ada jua nang bajual kambang. Jual kambang wara, lakas sugih nang kambang melati, kambang kenanga dijual kan nang gasan diandak di kubah. Lakas sidin sugih, tapi jual tanah pang. Lawan tatanahnya dijual. Lakas ai sugih, tanahnya bahektar-hektar dijual. Allah. Dan itu di antara ucapan Syekh Abdul Qadir Jailani. Sudah tadi kita dangari manakib sidin. Kemudian ditambahi pula oleh guru tadi membaca manakib Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Ini orang Banjar hubungannya erat dengan Syekh Samman. Karena berkat Syekh Samman, di Banjar ada seorang yang sangat besar jadi waliullah, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Karena dididik oleh Syekh Samman, jadinya luar biasa banar. Nah, luar biasa sehingga ikatan emosional antara orang Banjar dengan Syekh Samman itu sangat kuat. Kuatnya luar biasa, pian. Syekh Samman pernah memberikan nasihat kepada kita. "Alaikum biqiyamil ashar," kata Syekh Samman. Lazimkanlah oleh kalian bangun di waktu sahur, tengah malam. "Fa inna sahiya fihi afdalu minan naimi walau lam yakun masyghulan bil azkar." Lazimkanlah olehmu, kata Syekh Samman, bangun di waktu sahur, karena orang nang bangun di waktu itu lebih afdol daripada orang nang guring, sekalipun kadada sibuk dengan zikir. Kadada bazikir napa-napa, bangun haja, itu sudah afdol daripada nang guring samalaman subuh hanyar bangun. Ada kawan kita guring mulai jam 10 sampai Allahu Akbar, Allahu Akbar, hanyar inya bangun. Sedangkan kita misalnya jam 10 guring, jam 3 kita bangun. Itu harat kita daripada inya. Walaupun kita bangun jam 3, cuma nonton main bal. Kadada baibadah kada, tatap harat nang bangun daripada nang guring samalaman, jar Syekh Samman Al-Madani. Apakan lagi tangah malam kawa bangun tambah baibadat. Nah, itu sudah luar biasa banar. Nang kada baibadat haja itu harat sudah. Apalagi nang luar biasa banyaknya ibadat di tengah malam. Inilah biasa dilakukan orang-orang soleh. Orang-orang soleh disebut da'bus solihina qablakum. Kebiasaan orang soleh sebelum kalian pasti tengah malam bangun. Bangun tengah malam. Ada kita bangun tengah malam paling bakameh. Kameh wara bangun tengah malam. Banyak, banyak. Jah manu, anak halus nih. Nang kaya di Tasmihi tadi, halus-halus kan. Hoe, jar manangis batangah malaman. Ayo, banyak, bangun, bangun. Nih anak tabahira. Ya. Basuhi, basuhi, gigir batangah malamanan. Bah, basuhi guring pulangnya bapa. Kada papa taguring lo, latihan bangun tengah malam. Belajar membiasakan diri bangun tengah malam. Ini amalan orang-orang soleh, da'bus solihina qablakum. Kebiasaan orang soleh pasti tahajud. Tengah malam tuh orang munajat kepada Allah. Lekas, kabulnya lekas bila tengah malam. Karena ibarat bahasa dunia kaya ini kan. Tengah malam tuh jarang-jarang ada orang memakai handphone. Tengah malam biasanya kan orang guring. Jadi kalau kita nelpon tengah malam tuh jarang ada gangguan. Jarang, itu langsung shit, bersih. Langsung anu sinyal lakas. Apalagi wifi, mun maghrib isya banyak nang makai. Tengah malam urangnya guringan, awak makai sorangan, laju download. Nya sorangan ja makai. Jadi bahasa keduniaan. Nah, bahasa akhiratnya kita munajat tengah malam, orang lain guring, tapi kita minta kepada Allah, lakas diberi Allah Ta'ala. Itulah orang-orang soleh biasanya tengah malam tuh pasti bangun. Nah, kita belajar ya. Jar guru bahari memberi nasihat kaya ini jar sidin. Mun ikam tabangun jua tengah malam kada kawa baamal ibadat. Kada kawa baamal ibadat, barang jar sidin duduk ikam baucap amin, amin, amin. Barabah pulang guring. Karena kada kawa misalnya tahajud kan, kada kawa. Maucap amin ja sidin kada apa-apa. Kenapa maka maucap amin? Kita yakin orang-orang soleh tu pasti bangun tiap malam. Pasti bangun tiap malam dan mereka mendoakan umat Nabi Muhammad di mana pun berada. Kita maaminakan, lakas kita dapat. Sidin parahatan maminta, kita maaminakan, lakas kita dapatnya. Amin. Bapuku amin aja. Amin, amin. Nah, cuma babahaya bila amin-amin wara ne. Kalau ku orang solehnya minta bini ampat, bahaya pian. Amin. Ya jua pas bini ampat jua seorang. Nah, apa akal. Iya, mun bini tuha akur, mun bini tuha kada akur ya, Pak. Lalu ngalih ya, pokoknya handak babini lebih pada seikung tu bapuku wani. Tu haja bapuku wani. Sunging tu talinga pasti dah. Bapuku wani tu pang dah. Bapuku wani, itu sudah. Umanya aja, waninya bini. Ujar guru, aku ni ada ciri babini dua. Pokoknya bini langsung aja mencirau mata mendengar. Ngerti, Bib, ya, mencirau? Mencirau tu melotot, Bib. Melotot itu, mencirau. Itu bahasa Kalua tu, Bib, ya, mencirau. Melotot, mata istrinya melotot. Saya ini katanya guru ada ciri punya istri dua. Langsung mata bininya melotot. Jadi jarnya bini membalas, abahnya, ujar guru, tanganku ni ada ciri membunuh laki. Ini langsung laki, dijadi lagi nyambung. Maka ini aja laki seumuran dah kawa babini, judulnya lah kaya ini. Aku bapadah ada ciri babini, inya ciri membunuh laki, siapa pang lagi lakinya lain pada aku. Ha, nah yo, kaya apa binian? Binian nih, wani inya. Aku ja bila wani babini, ada binian baucap rajin kaya itu. Aku ja bila wani babini, katahuanku ja kutatak nang satabul tu jar. Ndak tataknya nang satabul tu. Jarnya lakinya, huti mun manatak kalu kutangkap pulisi. Karena pian melakukan kekerasan dalam rumah tangga sampai menghilangkan nyawa seseorang nang di dalam tu. Heh. Laku pian tangkap pulisi, kada bapa aja tangkap pulisi, nang penting hati puas. Binian tak lah sudah wani ya kaya itu. Pokoknya bila urusan mau urusan nang kaya itu kada kawa. Pokoknya ja binian cukup saja dua kursi, jangan tambah kursi lagi di dalam rumahku ini. Cukup haja aku lan kau di rumah. Jangan lagi nambahi kursi di rumah. Ya Allah, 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 Allah. Nah, tu Syekh Saman baucap lah, baucap memberi nasihat lawan kita berataan. Alhamdulillah tadi kita menyaksikan tasmiyatul maulud, pemberian nama kepada anak yang sudah dilahirkan. Dan ini merupakan salah satu kewajiban orang tua kepada anaknya, ayyuhsina ismahu wa adabahu. Membagusakan nama dan membagusakan adab anak-anaknya nih. Jadi kita jadi kuitan kada hanya artinya kita nih maulah-ulah wara, menyediakan ngaran nang baik itu kewajiban kita. Ya tadi kan masya Allah Nadira, Nadira Salsabila namanya. Nadir, Nadir itu orang yang cantik, Bib, ya. Orang yang cantik rasanya maknanya Nadir. Nadira itu orang yang sangat cantik. Salsabila mata air sorga. Mata air atau sumber air dari sorga. Orang yang sangat cantik yang menjadi sumber air dari sorga. Oh, ayo. Itu tuh bila nangis ganal-ganal banyu mata tuh. Nya sumber banyu pang. Nah, kapan nangisan tadi orangnya babaya aja sedikit tuh udah habilut muha. Nangis. Nah, seikung tadi kada panangisan tadi, siapa? Raudhatul Jannah kan tadi. Raudhatul Jannah, masya Allah, Raudhatul Jannah. Taman surga namanya. Bib, atas, Bib. Nih, atas, Bib. Nih, ke atas, Bib. Hayya, hayya, Bib. Hayya. Ke atas, Bib. Nah, inggih, inggih. Ini, inggih. Masya Allah, bin Yahya jua, masya Allah, bin Yahya, bin Yahya, luar biasa, sahibul wilayah nah. Nah, min Pangeran Noto Igomo, Bib, ya. Nah, luar biasa. Bahari jar kisahnya lo, nah, layau taka datu sidin nih. Bahari datu sidin nih datang ke sini kan, beliau Wulaiti kan, orang Hadrami datang ke sini, apa namanya, ujar raja, anak raja kah nang garing tu, Bib? Kada asing ampih-ampihan, Garing kada baampihan. Sakali sidin bari banyu, harau ampih. Tapi, napa kisahnya tu, benadar kah? Siapa kawa maampihakan bila binian jadikan dangsanak, bila lakian diambil jadi laki, dintu kah kisahnya tu? Nya salah bujurakan, Bib ai. Tampulu pian bahadapan. Inggih. Rasanya modelnya kaya itu toh. Pas sidin manambai, harau ampih. Pas jadi bini sidin. Han, jaganya kita kaya itu jua leh. Ada orang garing banajar, anu guru ai, bilanya lakian nang maampihakan diambil laki. Bilanya binian diambil dangsanak, pas saurang niup ampih. Mau kada mau, napa najar, napa najar. Wajib dikawinakan. Neh, kada kawa ai lagi bini tuha nang kaya itu. Iya. Luar biasa. Nah, kewajiban kita membagusakan ngaran gasan anak. Jangan mangarani anak babarang. Minta maaf lah, orang bahari banyak ngaran anak pambarangan. Banyak apa nang dilihat pertama itu nang jadi ngaran. Jadi wadah kami itu ada ngaran Salawi. Inggih, Bib, Masya Allah. Di wadah kami ada ngaran anak urang Salawi. Jadi ditakoni, kanapa maka dingarani anak tu Salawi? Baya umanya baranak, jar, duit 25 rupiah ada di hadapan. 25 tu bahasa kami salawi. Jadi pas batasmiah, siapa jua ngaran anak pian? Salawi, jar. Orang bahari pian pambarangan maulah ngaran. Apa salawi, salawi ngaran anak. Han, itu tuh, ya nang katuju badum tuh baya ganal. Manyalawi aja. Nyalawi aja. Manyaratus ada kah badum tuh nyaratus? Guplah lah. Nyalawi, nyalawi itu napa kisahnya jadi manyalawi itu? Anu nang balak kosong tuh kah nyalawi? Aneh ini ganjilnya ilmu badum, tahu pada kosong-kosong padahkan salawi. Pintar kah bungol kah? Orang mau kosong padahkan kosong, padahkan salawi, apa bungol bener. Allahu Akbar. Makanya Rasulullah kan waktu tatamu sahabat, waktu tatamu sahabat ditakuni Nabi, siapa ngaran ikam? Hazan ya Rasul. Hazan. Ganti jar Nabi, ganti ngaran ikam Sahal. Disuruh Nabi baganti karena ngarannya kada baik. Hazan tuh maknanya galau. Galau bahasa orang wahini hazan, sedih, duka cita, mamau, camoh, nyanyok, inyok pikiran. Nah, kada karuan tampuh. Itu hazan. Diganti jar Nabi Sahal. Sahal itu artinya mudah, nyaman, lancar, damai, kawa haja dimaknai kaya itu. Kan disuruh Nabi baganti. Nah, makanya apabila pian marasa ngaran pian kada baik, baganti pian. Baganti sebelum pian maninggal dunia, baganti batasmiah baasa. Kada apa-apa batuhaan gampang. Hiau Habib ka rumah apa pang susahnya. Habib ulun nih handak baganti ngaran, siapa aja Habib ngaran ikam? Anu Miga Mendung ngaran. Ngaran aja Miga Mendung, hari-hari mendung, muro tiap muro di rumah. Apa maknanya ngaran anak saurang Miga Mendung? Sudah diganti aja dah. Ganti siapa ngarannya misalnya, diganti Maisarah misalnya. Atau siapakah? Bisa Habib bari. Kada nang pati nang bari report kada. Lawan pian maulah ngaran anak tu jangan talalu cariwit. Ini kadang-kadang batakun wan tuan guru, tuan guru ditata. Urang tasarah tuan guru pilihakan kaya itu urang. Nah, guru pilihakan ngaran anak ulun nang sakira-kira kada manyupani. Kada mungkin nah guru mamilihkan anak nang manyupani itu. Lahir anak binian, takunakan nang guru, siapa ngarannya? Hilyatul Aulia, jar guru. Bungasnya dah maambil ngaran kitab. Ngaran kitab nang luar biasa, jar ulama kita bila bagaduh Hilyatul Aulia, insya Allah ditakdirkan ada anak cucu nang takapit jadi wali. Kan bagaduh aja, apalagi bisa baca. Bagaduh wara maambil berkah. Kaya itu sudah keberkahannya. Dijadiakan ngaran anak ya mamprotes. Hilyatul Aulia guru aja talalu kampungan. Kampungan kaya apa gerang? Hilya, bagusnya Hilya. Hilyatul Aulia, intannya para wali. Yuk, haratnya luar biasa. Kampungan guru aja. Jadi pang handak nang kaya apa gerang? Ujung-ujungnya dipilihlah batakun lawan Syekh Google. Syekh Google tuh ditakoni, ya nang ngaran tuh kaya apa yo lah, ngalih-ngalih disambat. Syekh Google nih ngalih-ngalih banget. Yang nang banyak sakila, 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 sakila tuh banyak tuh. Tuh Google tuh ampun ulahan. Sakila, sakila. Kaya apa kah sasambungannya sakila, sakila. Macam-macam. Google ampun anuan. Nah, makanya kita nih betakun lawan orang-orang alim, betakun kaya itulah ngaran di betakun orang alim. Apalagi kaya guru-guru kita tuh kan banyak rajin tuh alumni-alumni Darul Mustafa. Nah, biasa kan bubuhan sidin nih dekat dengan Habib Omar. Atau yang masih sekolah di sana biasanya diminta, "Tolong pang takuniakan Habib Omar. Ini anak ulun bibinian, siapa ngarannya?" Kita bisi guru itu bisi anak bibinian, ditelepon sidin, ading sidin nang sekolah di Darul Mustafa. "Takuniakan Habib Omar, siapa ngarannya?" "Zainab," jar Habib Omar. Selesai. Sammaituki bima sammakillah, Zainab. Apa ada balalapah? Urang kadada protes karena nang memberi ngaran orang soleh. Ya itu, coba mun kita diunjuki Zainab, umai leh, jar. Zainab wara leh, jar. Aja mau kada protes. Protes saja gawian. Urang jangan maitihi ngarannya, nang mambarii siapa? Kan kaya itu urang. Pambarian urang wali lawan nang kada wali balain. Jelas keberkahannya balain, nah macam Habib Ali Sohibul Maulid nih. Lahir hari Jumat, 24 Syawal kalau kada salah. Lahir sidin 1259 Hijriahnya kalau kada salah lah. Lahir sidin langsung abah sidin Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi datang ke rumah gurunya Sayyidil Imam Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Datang ke wadah guru, "Guru, ulun dapat anak, alhamdulillah. Siapa ngaran anak ulun, wahai guru?" "Ngarani Ali," jar sidin. Supaya ia mewarisi kawalian datuknya Al-Habib Ali bin Alwi Khala Qasam. Ayo kaya itu ja urang wali. Sudah ai, apa jar guru langsung diulah ngaran. Dingaranilah Habib Ali seperti nama datuknya Ali bin Alwi Khala Qasam. Lihati kealimannya, luar biasa banar karena ngarannya dapat berkah daripada orang terdahulu. Nan kaya itu urang. Habib Ali bin Alwi Khala Qasam itu karomatnya kada tanggung-tanggung. Bila sidin membaca salam kepada Nabi Muhammad, pasti Nabi Muhammad langsung menjawab salamnya spontan wayah itu jua. Mau di dalam salat, mau di luar salat, bila sidin membaca salam, "Assalamu alaika ayyuhan nabi," pasti jawaban Nabi Muhammad secara langsung didengar beliau dan didengar oleh orang-orang yang dekat dengan beliau atau yang mengikuti salat berjamaah dengan beliau. "Wa alaikassalam ya syekh." Ayo, karomatnya kada tanggung-tanggung, luar biasa tingginya. Itu nang dituruti ngarannya. Apa ada dapat berkah, eh? Nah, jadi kaitu ja kita mun handak maambil berkah, turuti ngaran orang soleh. Ngarannya barang dulu sama. "Siapa guru ngaran anak ulun?" "Sultanah," jar sidin. "Uma guru," jar, "Sultanah." Sultanah tu wali, tahu kah? Sultanah Az-Zabidi. Wali, orangnya hari-hari baca salawat yaqadhah dengan Nabi Muhammad. Urang maambil ngaran ngitu di wadah tu, ya pele guru ja. Timbul ja di galeri urang umanya tanah kina ja. Ngalih urang kampung ni. Kadanya mau nang kaya itu urang maambil berkah, maambil berkah urang wali kan kaya itu tuh. Nah, cuma maambil berkah tuh ingatlah, ingat. Jangan mangarani anak pakai pam para habaib. Nah, hati-hati, kena urang salah tangguh. Wadah kami, Bib ai, ada kejadian. Fauzi ngarannya. Tapi umanya ngefans dengan habaib. Katuju lan habaib. Sakalinya mangarani anak dibuatinya Segap. Jadi abahnya siapa kah ngaran? Urang biasa, urang biasa. Muhammad Fauzi Assegaf, tumbur sawat banua. Abahnya jua urang kada habib. Napa maka bangarannya Assegaf? Sakali ditakuni, aku katuju wara ah, jar sidin. Nah, ini bujur ai, katuju mahabbah kepada dzurriyyat itu wajib. Wajib hukumnya mahabbah kepada para habaib. Tapi ingat, ngaran sidin pam-pamnya itu nah, marga-marga itu jangan dibuat ka ngaran saurang. Ini timbul saurang bebuat jua. Jaka ulun misalnya kan Muhammad Yanur Bahasyim misalnya bengaran kaya itu. Tumbur banua. Apa jua urang maka taka Bahasyim pulang? Siapa jua urang abahmu? Siapa kaimu? Lu nganga-nganga lagi takuni urang kaya itu. Nya wahini banyak nang mangaku jadi habib nih. Banyak habib-habib palsu. Banyak banar, nya nyaman pang jar ngaku jadi habib nih kan. Anu dimuliakan orang, nya gila mulia jua. Jadi handak dimuliakan orang. Ulun mangaku ai jadi habib. Maka marga ni baubah-ubah. Di Tenggarong Segap ngaku. Kena taka Samarinda Alaidrus tu pulang. Beganti-ganti, beubah-ubahnya ngaran palsu, nyaman nih mau ubah-ubah. Nah, itu makanya masyarakat, masyarakat umum semuanya perhatikan baik-baik. Kalau ada Habib hanyar mampir datang ke tempat pian, langsung ngaku jadi Habib, kena dulu percaya. Percayanya kaina, bukan berarti kada percaya tuh kada memuliakan, kada. Kita disuruh meneliti. Orang Habib nang asli pasti ketahuan. Nang palsu pun pasti ketahuan. Orang-orang nang asli itu pian sanggup aja sidin manampaiakan identitas diri itu sanggup. Dan kita meminta kepada beliau bukan su'ul adab, tapi hanya ingin memastikan apakah beliau betul-betul min sulalatin Nabi Muhammad ataukah kada. Kada apa-apa, Bib, boleh melihat paspor pian, Bib. Boleh melihat anu apa, kartu identitas dari Robitoh. Boleh, Bib. Diteliti dulu no Robitoh. Yang menerbitkan siapa? Maktab mana? Maktab Daimi, oke, sahih. Maktab Daimi, sebagaimana para habaib kita semuanya, beliau, kami menyerahkan pencatatan nasab kami kepada Maktab Daimi. Maktab Daimi nang diamanahi untuk mencatat nasab-nasab beliau-beliau. Artinya mun lain pada ngintu pang, Bib, diragukan, diragukan, Bib, ya. Kalau apa namanya, kartunya terbit bukan dari Maktab Daimi, itu dikhawatirkan, dikhawatirkan ketidakasliannya. Artinya bisa palsu tuh pian. Apalagi ngaran-ngaran Habib aneh-aneh pian. Jarang pian nemukan ngaran Habib tuh bahasa ajam. Jarang. Habaib tuh biasanya nama-namanya pasti nama-nama Arab. Nih, macam beliau, abah pian nama siapa? Abdul Qadir, Arab. Beliau Muhammad, ya Bib ya. Muhammad, beliau Yahya, pian Husni Mubarak, Arab jua. Nah, sidin Aulia, oh, masya Allah, Aulia, Arab jua. Ada nang ini ngaran Habib Tukacil. Kaya apa kisah? Tukacil Assegaf. Di mana badiam Tukacil? Maka bahasa ajam kaya apa kisah? Ini biasanya habaib itu kearab-araban namanya. Kadada nang taka ajam, jarang. Dan ciri Habib palsu itu kada wani bakawan lawan Habib asli. Itu ciri Habib palsu. Inya kada wani lawan asli. Ada, Bib, kita bejalanan yuk ke rumahnya Habib Yahya. Anu ja, aku aur ja. Macam-macam alasan. Bib, Bib, kita bejalanan yuk ke rumah Habib Aulia. Kada, aku sakit parut, jar sidin. Macam-macam alasan, panci lah tumbus, rinjing lah rakai, ngapa-ngapa kah. Itu dikhawatirkan kehabibannya pian. Hati-hati, hati-hati, jangan tamakan pandir. Sudah banyak korban-korban berjatuhan di mana-mana. Banyak sudah pian, nang 10 juta habis, 15 juta habis, ditilap oleh mereka-mereka yang palsu. Kadada barokahnya sama sekali, ya Allah, ya Rabb, kasihan urang, kasihan urang pian. Kasihan urang. Nah, makanya hati-hati kita lah, jangan tatipu lawan pakaian. Ini datang-datang jubah tiga lapis, bulang kaya kataran hayam ganalnya, tasbih kaya nang bigi kaminting. Aku Habib, aku Habib, namaku si Tukacil Assegaf tadi kan. Orang dengar Assegaf langsung percaya, langsung percaya. Ya Allah, ada orang-orang wahini sudah sampai nang kejadian itu tadi kan. Nang kejadian itu tadi Assegaf jua kan. Ya nang baca Quran tuh nang ngapa-ngapa tuh kisahnya tuh Allah Ta'ala bersabda gitu. Habis dibacanya, nang kadada di Quran dipadahkan firman Allah Ta'ala, jaga pang firman, sabda Allah Ta'ala, jarnya. Ya Allah, tuh ngalih ai wahini. Orang awam nih percaya ai. Nang kada Quran gin dibaca gaya Arab-Arab percaya. Wa qallat saumantah wa man nisaumasaq. Percaya ai orang awam. Wa qallat saumantah wa man nisaumasaq. Percaya aja orang awam. Dikira iya ya hadis Quran, gak percaya ai orang awam. Padahakannya artinya kaya ini, kaya ini. Kita harus menjaga hati supaya bersih. Ayatnya wa qallat saumantah wa man nisaumasaq. Orang awam percaya ai. Aneh ya apa bahasa Arab ulah-ulahan kaya itu. Bahasa Arab ulahan. Itu bisa buhan pondok rajin, Bib lah, maulah-ulah bahasa Arab ulahan tuh. Yang paling masyhur, Bib, hadis riwayat anak-anak pondok, laisal fata bila sangkadi. Tidaklah dinamakan anak muda kalau kada basangkadi. Habib tahu, Bib, sangkadi, Bib? Sangkadi itu yang ini, yang biasa apa, gatalan itu. Gatalan apa nama, kudis kah, kudis? Ya, sejenis kudis gitu, gatal kan, itu sangkadi bahasa Banjar. Laisal fata bila sangkadi, katanya, Bib ai. Fa idza ghataltum fagharuha. Tidak dinamakan seorang pemuda bila kada basangkadi. Maka apabila gatal oleh kalian, fagharuha, maka hendaklah garuakan dia, ya. Ada aja nang baulah-ulah kaya itu tuh ada. Ada lagi riwayatnya, ad-dunya jabak, faman tajajak faqad tajarat. Nah, itu ada jua nang kaya itu. Dunia itu adalah jebak. Siapa nang tajajak pasti tajarat. Ada jua. Ada jua nang kaya ini nah. Idza kanal awaqu rinqutan au sinqalan au qaturan au kasamutan fa ubatuhu bil urud. Ada jua itu. Suruhnya beurut, idza kanal awaqu, apabila adalah awakku ini rinqutan. Oh, jawab daripada isim kananya kan. Au qaturan, au sinqalan. Sinqal, sinqal. Au singkal, sinqalan, au kasamutan fa ubatuhu bil urud. Maka bermula obatnya dibawa beurut itu. Nah, itu bahasa Arab campur aduk ngarannya. Allah karim, inggih. Ah, percaya aja urang pian. Nah, wayah ini itu ngalih banar. Dah, dah, kembali dah ke kisahnya. Jadi jauh tadi layaunya lah. Jadi anu tadi disuruh membagusakan nama. Jadi nama-nama rasa nama kada baik, ganti. Lalu disuruh nang kedua, adabnya si anak tuh dibaguskan oleh kuitan. Diajarkan anak ini adab, makan pakai tangan kanan, lewat di hadapan orang tua membungkukkan belakang sebagai tanda hormat, bapandir lawan orang tuha jangan nyaring. Ini dilajari adab. Bahkan Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas, sahib Keramat Empang Bogor, beliau mengatakan, "Addibu auladakum bimahabbatil auliya," kata beliau. Ajarilah anak-anakmu dengan mencintai orang wali. Itu beliau mengatakan. Sampai beliau mengatakan untuk ziarah ke orang wali, "Zuril auliya walau biqiraatil Fatihah." Ilangilah orang wali sekalipun hanya dengan membaca Fatihah. Itu kalam Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas, Keramat Empang Bogor. Ajarkan kepada anakmu untuk cinta kepada orang wali. Tu nah halus-halus kaya itu nah. Sudah kita waktu batasmiah, orang alim, habaib nang mahadiri. Ini bagian daripada mendidik mereka mencintai orang-orang saleh. Belum lagi misalnya napa? Anak ani dibawa ziarah kubur, ke kubur orang wali. Di tempat kami di Kalua ada tradisi namanya badatu. Tradisi di Kalua badatu, urang manyambat. Badatu itu pertama datang ka wadah tutuha kampung. Tutuha kampung ni kena mamandii lawan si bayi nintu, manyalamat. Imbah tuntung hanyar dibawa ke Masjid Pusaka Pasar Arba. Itu kan tradisi Kalua. Dibawa ke Masjid Pusaka Pasar Arba, masjid pertama sejarah Islam masuk ke Pahuluan. Dibawa ke situ ziarah, hanyar kena dibawa ke wali nang taparak, Syekh Muhammad Nafis Al-Banjari, baru kena dibawa ke Banjar, Datuk Kalampayan, ke Guru Sekumpul, ke Sultan Suriansyah Kuin, Habib Hamid bin Abbas Bahasyim, dan habaib-habaib yang lain. Itu tradisi kami di Kalua, ada harus mengerjakan seperti itu kepada anak-anak bayi. Ini bujur nih, suruhan orang dulu menanamkan cinta kepada para wali. Nah, pian-pian di sini kaitu jua, anak-anak halus tuh diperkenalkan lawan wali. Nih pian bawa ke sahibul wilayah di sini, ke Pangeran Noto Igomo, pian bawa Al Habib Muhammad bin Yahya, pian bawa ke Syekh Abu Talhah, pian bawa lagi ke wali-wali yang lainnya, bawa keliling. Anak-anak kita tuh bujur halus, kisahnya kada mangarti, tapi dalam otaknya inya merekam. Oh, ke sinilah mamaku membawa aku. Ke sinilah abahku bahari membawa aku. Kaina ganal, inya tatanam sorangan sudah. Mengerti urusan nang kaya kaitu pian. Nah, makanya bawa anak-anak kita ke tempat orang soleh, dibawa lah minta doa kepada orang soleh. Tatamu orang soleh tu nah iyanya minta doa. Kita wahini luput, bila tatamu orang soleh bafoto. Tatamu orang soleh bakudak. Nah, itu jaka pang bayar. Bila handak bakuda tu bayar. Nah, itu sidin lapah badiri. Nah, itu 20.000 ka saikong, ada ja mamanisnya. Nah, itu tuh. Sidin maka bajam-jam badiri, dibari duit maka kada. Uyuh sidin. Belajarlah menghargai jerih payah orang. Iya bujur, hal jazaul ihsan illal ihsan. Sidin hakun berbuat baik dah, bafoto lawan seorang. Apa balasan seorang lawan sidin? Kan kayak itu mestinya. Tapi kan sidin orangnya ikhlas, minal mukhlisin. Beliau orangnya ikhlas itu. Uyuh berdiri, yang kada apa-apa aja sidin, aku ikhlas. Yang penting umat Nabi Muhammad bahagia. Umat Nabi Muhammad senang dah, selesai, kadada tujuan napa-napa. Yang penting himung, tapi ingat, nang jadi umat harus paham. Gurunya sudah lapah, tetap dipaksa. Jar gurunya bafoto sakali banyak haja, jangan tunggal ikungan. Aku handak lapah, lapah jar sidin, aku handak bacapat istirahat. Kada guru aja, aku handak ganali jar seekong. Kena seekong, aku handak ganali jar pulang. Handak barataan pas badua-badua jadinya. Digilir nang kaya itu sajam pian. Makanya wahini paling satumat imbah tuntung acara setengah jam menyediakan waktu untuk berfoto. Jadi termasuk min arkanil wajibil barnamij at-taswir. Anu, rukun wajib sebuah acara adalah berfoto-foto. Wajib, wajib wayahini. Bila kada berfoto kada asiknya, bila tuntung acara langsung aja status tuh hibak. Hibak status. Alhamdulillah ya ini, ini, ini. Langsung aja tuh. Ayo sudahlah, kita maklum, kita maklum, maklum, maklum. Tapi nang dimaklumi harus bisa jua paham-paham. Ya itu nah, jangan mentang-mentang dimamaklumi. Lagi guru, lagi guru, lagi, lagi bib, lagi bib. Kada tahu sidinnya uyuh. Apalagi habibnya tuha, gurunya tuha, jangan handak digilir-gilir. Laku pina rabah sidin bainfus kaya apa? Ah, janganlah, jangan, kasihan, kasihan. Nah, tamasuk basalaman tuh lah, mun lawan urang tuha jangan talalu balik mambalik. Oh, pina tasilahu tangan sidin. Ya mun nang anum ni kan masih kuat tangan, mun nang tatuha bisa tabalik-balik kaya ini, kerokop kerokop ja. Habis tangan tuan guru ya, Pak. Nah, kada barokah lagi pian. Jadi basalaman tuh mun urang banyak sakali gin cukup ai nah. Cup, iya ai dah. Jangan lagi nang tok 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 balik, tok balik, tok balik, tok andak, tok sini pulang. Uma, maampat kali kaluku tasilahu tangan sidin. Itu nah, jangan, jangan kaya itulah, dilihati saling memahami, si gurunya memahami, anak muridnya pun memahami, kaya itu nah, muhibbinnya memahami, kaya itu sama-sama memahami, bukan kada handak, bukan sombong, tapi karena uyuh bisa jua, atau karena waktu nang mahadang, bisa sidin waktunya mepet, jadi paham-paham lah kaya itulah, kan kaya itu tuh, itu ulun ngisahkan urang aja pang, ngisahkan urang kaya itu. Jadi jangan, ulun kasihan melihat guru-guru rajin digilir oleh bubuhannya. Kasihan guru-guru tu sidin, tapaluh liir kadang-kadang. Kasihan. Kasihan. Jadi paham-paham ai kaya itu nah. Belajar, belajar artinya kita paham-paham, paham-paham, paham-paham belajar. Nah, sama itu jua penceramah tu harus paham lawan nang mandangarakan. Karena melihat nang mendengar sudah dua tiga kali maalih sila, artinya sudah cukuplah nang disampaiakan. Karena anu uyuh sudah kelihatannya muhanya kaya itu. Inggih, inilah anu yang disampaiakan. Intinya tadi barokah dah acara kita, mana sudah baca Quran, mana sudah baca Maulid Simtud Duror, imbah itu dibacakan tadi manakib Syekh Abdul Qadir Jailani, dibacakan manakib Syekh Samman Al-Madani, ditambah lagi apa namanya kita mendengarkan sedikit daripada petuah-petuah agama. Mudah-mudahan barataan ini menjadi sebab Allah ridha lawan kita. Mudah-mudahan sabarataan nang kita gawi menjadi sabab Allah kabulkan hajat-hajat kita, hajat dunia, hajat akhirat, wabil khusus hajat yang memiliki acara pada hari ini, dan mudah-mudahan kedua anak yang ditasmiahi tadi menjadi anak yang salehah, manfaat dunia sampai akhirat, diselamatkan Allah dari fitnah syaitan, fitnah zaman, diselamatkan dunia sampai akhirat. Begitu pula kita dan anak cucu kita semuanya, Allah selamatkan dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Minta ridha, minta halal, minta maaf lawan pian-pian sabarataan, terlebih khusus kepada para habaib dan guru-guru semuanya. Minta ridha, minta halal. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.